Tere taas, mina olen Maria ja selles videoseerias maalime me lilli. Tänases videos näitan ma sulle, kuidas maalida akvarellvärvidega sinililli. Alustame! Võtsin täna siis sellise pildi, kus on õied natuke suuremad ning neid on rohkem. Alustame joonistamist. Alusjoonistusel siis ma kõigepealt panen paika lille õie lehe suunad. Ehk siis, kuna sinilillel on 6 õielehte, siis ma teen 6 kriipsu umbes nendes suundades, kus nad on. Ja siis joonistan õielehed. Vahepeal pliiatsiga mõõdan ja siis joonistan lehed ümber. Vaatan enam vähem, kuidas nad on. Et see esialgne joonistus tuleb selline lihtne ja ma natukene lihtsustan pilti ka. Et ma ei tee nii palju õisi, kui selle foto peal tegelikult on. Ja nüüd ma märgin ära lilleõie südamikud. Ja kui õied enam vähem paika saavad, siis kustutan üleliksed jooned ära. Maalimise alustamiseks teen ma kõigepealt terve paperi märjaks korralikult. Segan alustuseks ultramariini. Siis lisan lillat. Ja karmiin punast. Kõige lõpuks natuke phthalo sinist. Ning maalin märg märjale tehnikas enam vähem lilleõite asukohad. Sellepärast, et see laiali läheb, ei pea üldse muretsema, sest pärast maalime me selle täpsemaks. Nüüd segan karmiin punast ja ultramariini ning maalin märjalt lilleõitele selliseid tumedamaid sooje varje, mida ma seal pildi peal näen. Ja tupsutan salfrätikuga lille südamikud puhtaks, et pärast saaks sinna maalida. Võtan sidrunkollast ja maalin südamikud enam vähem paika. Tausta jaoks segan läbipaistvat pruuni ja Windsori sügavat punast. Ning nüüd katan kogu tausta selle pruunika tooniga. Nüüd vaatan ka seda, et lillekujud tuleksid paremini välja. Ehk siis see paber on juba ära kuivanud ja ma saan taustaga koos täpsemalt joonistada need lilleõie kujud välja. Nüüd võtan läbipaistvat pruuni, segan selle kokku selle sama lilla seguga ning lisan veel natuke peini halli ja hakkan taustaga sügavamaks minema. Võtan sapi rohelist ning segan seda pruuni segu natukene sinna sisse ja lisan pildile natukene rohelisi detaile taustale, nagu see leht, mis seal paistab ja ühteis siia sinna veel. Nüüd lisan pruuni segule peini halli ja Windsori sügavat punast.
ja jätkan selle tausta sooja tumeda pruuni värviga. Segan seda sama värvi juurde, ikka läbipaistev pruun, peini hall ja Windsori sügav punane. Ja muudkui jätkan, kuni kogu taust saab sügavama pruuni tooni. Nüüd segan ultramariini, taalosinist ja panen karmiin punast natuke ka sisse. Nüüd ma hakkan toonima lilleõisi sügavate lillade ja siniste toonidega. Ja ma teen kõigepealt õielehed märjaks, et saaks sulatusi teha mõnusalt. Ning kui nad on märjaks tehtud, siis sinna, kus ma näen varje või tumedamaid toone, siis sinna ma lisan. Jällegi nad sulavad mõnusasti kokku ja pärast me saame kõike täpsustada. Nüüd segan karmiin punast, lillat. Ning ultramariin sinist. Ja teen lilleõial veel tumedamaid kohti natukene intensiivsemaks. Ning nüüd teen seda sama teiste õitega ka. Kõigepealt teen õielehed märjaks ning siis selle tumeda lillaka sinise tooniga lisan kõik sügavused ja varjud peale. Jällegi teen õielehed märjaks ning siis jälle sulatan seda lillat tooni. Ja sama siin. Jällegi teen märjaks ning sulatan lillat toonid mõnusalt varjudeks. Et see kõik võtab päris palju aega. Aga sina võid vahepeal panna videopausi peale ja teha omas tempos. Segan lillale karmiin punast juurde ning hakkan lisama veel tumedamaid detaile lilleõide keskel ja servades, kus ma neid näen. Lisan veel ultramariin sinist ka ja lähen järjest detailsemaks nende lilleõidega. Servadesse, kus on tumedamad varjud, langevad varjud. Langev varj on see, mida päike jätab. Ja siis käin jällegi kõik lilleõied sedasi. Detailselt üle. Tihti peale, kui ma kuivale paperile maalin, siis ma hajutan veega servasid, et üleminekud oleksid sujuvamad.
ja jätkan sedasi siis kõikide lilleõitega. Ja pööran tähelepanu rohkem siis keskmistele lilleõitele ning servised lilled ma jätan natukene tagasihoidlikumaks, et see tähelepanu koonduks pildi keskele. Ning nüüd ma hakkan tegelema lilleõie tolmukatega. Ma võtan puhta märja pintsli ning pesen tolmuka peade kohast värvi maha ning tuksutan salfrätikuga. Võtan jälle vett, natuke kuivatan ja siis pesen maha sealt. Sellega tuleb natuke ettevaatlik olla, et mitte paperit katki teha. Ja nii ma käin kõik need tolmukad üle kõikidel lilleõitel niimoodi, et loputan, tupsutan ja käin veega üle. Nüüd segan sidrun kollast, sapi rohelist ja õige natukene metsarohelist. Nüüd segan lillat, ultramariin sinist ja karmiin punast ning jätkan tumedamate kohtade lisamisega. Kihtkihilt maalides akvarellvärv kuivab nagu heledamaks ja siis kus ma tunnen, et on vaja veel sügavust ja sügavust lisada, siis sealt ma viimistlen. Ja jälle käin selle sama tooniga kõik lilleõied üle. Ning nüüd ma võtan jälle puhta märja pintsli ja pesen veel heledamaid kohti heledamaks.
märja pintsliga pesen, siis tupsutan salfrätikuga, puhta salfrätikuga heledamaid kohti heledamaks ja teen nagu hajutusi selliseks nagu pehmemaks. Jätkame läbipaistva pruuniga, peini halliga ja seda sama lilla segu lisan ka sinna sisse. Ja lisan siis sügavust ja tumedust kõikjale taustale, kus tundub, et võiks olla rohkem. Käisin siis vahepeal terve tausta selle sügava tumeda tooniga läbi. Eriti keskelt poolt. Ja nüüd segan hästi tumeda tooni läbipaistva pruuni, lilla, peini, halli ja Windsori sügava punasega. Ja nüüd teen siis veel ühe kihi selle hästi tumedaga, vaadates, et kus võiks veel sügavam toon olla. Et pigem hoian seda keskele poole pildil, et hajuks servadest heledamaks. Ja servadest heledamaks ma hajutan siis nii, et võtan järjest lahjemat värvi ja lõpuks teen serva päris puhta veega. Et siis see üleminek jääb hästi pehme. Jälle keskelt poolt on nagu sügavam ja tumedam ning hajutan äärte poole heledamaks järjest ja teen lõpuks puhta veega. Pesen nüüd natuke jälle veel heledamaks mingeid kohti, mis tunduvad, et on liiga tumedad saanud puhta veega ja siis tupsutan salfrätikuga kuivaks. Nüüd segan kokku veel peini halli ja seda sama rohelise segu ning lisan seda rohelisematele toonidele selle pildi peal ja samuti õie südamikele sinna, kus on nagu varjukohad, lisada ruumilisust. Lisan selle samale segule õige natuke karmiin punast ja annan sellist sooja varju veel mõndadesse kohtadesse. Nüüd ma taaskord pesen tolmukaid puhtamaks puhta pintsliga. Võtsin natuke kõvema peenikese pintsli, sellega saab nagu heledamat tulemust. Nüüd segan seda lilla sinise segu karmiinpunasega veel, sellist soojemat lillat tooni saada. Ja lisan mõned viimistlevad pintslitõmbed siia sinna, kus ma näen, et võiks natukene kontrasti lisaks olla. Nüüd segan hästi tumeda värvi, peini, halli, lilla ja läbipaistva pruuniga.
ning selle sama kõige tumedama seguga lisan veel kõige lõpus kõige tumedama kontrasti mõnedele üksikutele kohtadele. Seda ei tohiks igale poole panna, aga natukene, et see annab sellise viimase erksuse. Ja sinililled saidki valmis. Loodan, et nautisid nende lillede maalimist. Ning kui sa tahaksid minuga järgmine kord ka maalida või joonistada, siis telli ikka minu kanalit, märgi kelluke helisema. Ning kui sul tekkis ideid või küsimusi, siis jäta need siia alla kommentaaridesse, et saaksime nende üle koos arutada. Järgmisel nädalal maalime juba tulpe. Kohtumiseni!